Joto Tipra rok norok naidi omongkha daksora tei chini Lalchherra ni soi mangpili hasteo je tongkwchang no halokno tuibini je zero violence hinai je khai tongphano mane jakliya BJP power of phaimani yagolo kaisa dol kaisa tei kaisa bai je phalnuk rok tei kwbangma je bagan hor romani rok norok salbrung brung no nugui tongo salbar yak khaibai abo haikene tinio chini je joto TTAADC ni Chairman CEM tei Katal MLA tei JDU Chairman tei joto je chini mothani je adongrok no khobui chini MDC sohoke abo solution naina bagui chini a jaga team rok thanglaijaak abo haikene mo Lalchherra Hatio ni soi mangpili Bodol kaisa bai tei kaisa bodol ni bisingo je urpatelaimani tei tungphlalai tei phalnuk rok swbai sukruplai abono tei soi mangpili no tinio chini joto je high official ni chini TTAADC ni CM Chairman hoite je MLA tei MDC rok no khobui tongkwchang halok hafaro je 49 Chhawmanu o tongkwchang tobona bagui tinio chini SDPO by Chailengta Police Station ni SDPO by ke Malai kokno salaikha chini Tipra mothani President so khaibinai Lalchherra Hatio ni amo soi mangpili naiwi tongo norok Lalchherra ni BJP ni mafia gunda rok je swbai sukrubui je kwbangma je bodol tei kaisa bodol ni aborok no khaimani Lalchherra Hatio o kaisa kono karjakliya 49 Chhawmanu Bidhan Sabha ni longtrai misini under ni abo haikene SDPO by Malai laijak Chailengta Police Station SDPO by